اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم اجعل علمنا حجة لنا لا حجة علينا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. قال المؤلف رحمه الله: فصل: الاستنجاء واجب، وهو غسل موضع الحدث بالماء، ويستنجى من كل ما يخرج من المخرجين معتادا سوى الريح، وصفته أن يبدأ بغسل يده اليسرى قبل ملاقاتها الأذى، ثم بغسل محل البول، ثم ينتقل إلى محل الغائط ويصب الماء على يده غاسلا بها المحل، ويسترخي قليلا ويجيد العرق حتى ينقي المحل. En yetti Allaahu subhaanahu wa ta'aalaa, tedduɗo, mawnuɗo, toowuɗo, seniiɗo, handuɗo e yetteede. En tori yo juulu e Nelaaɗo men Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, o mo wonunoo e meɗen sabu yurmeende. Yo juulu e sahaabaaɓe ɓen fow, o juula e denndaangal jokkuɓe diina ka ɓe jokkunoo kan. Yo Alla jokkin en kan diina, tabintina en e hoore makka, ƴettita en kadi e nder kan diina ɗon. Allahumma amiin. Wallifiiɗo on ɗoo, yo Alla yurmin en, yurmina mo, o addi ngal dambugal ɗoo. O wi'i: "Faslu, keerol, al istinjaa'u waajibun, saƴƴagol ngol no waɗɗii." Tartiibu yoga e defte maalikiyankooɓe ɓen ɗoo, o tartiibu ɗoo, tartiibu on naa wonde ma no labiraa non, ardirgol ngol. Jooni, lootugol soɓe ɗen, ko haani tawa ko yewtugol tawa ko honno tun yaarata ka hurgo, o wowloya ɗum yeeso. Tuma on tun yahi ka hurgo, o wonti haaju makko on, soɓe ɗen yalti, si wowlee fii lootugol soɓe ɗen. Yani o attorii ɲaawoore lootugol soɓe ɗen, ado o wowloygol fii soɓe ɗen. Wal aksu huwa al mantiq. Aksu on ko ɗum woni mantiq on, ko jantagol taho neediiji yaagol ka hurgo, o wowloyay ɗi yeeso. Kono ko ɗin o duwano addude ɗoo. Neediiji yaagol ka hurgo, so gaynoyi non jooni, yalti ko yaltata ton kon fes, o yewta non ko hono ɗum ɗon laɓɓinirtee. Kono, yani, nusallimu lahu, jaɓen ɓay, yani, ko ɗaɓɓaa kon ko yo anndu ɲaawooje ɗen fow. Artindirgol ngol, ɗum ɗon ko labingol tun, ko formugol, kono so on tigi anndi ɲaawooje ɗen, woni ko sakkitoo kon o atti anndude, maa ko ko attotoo kon o atti anndude, anndanaa ko himmi haa feƴƴiti. O wi'i ɗoo, al istinjaa'u. Al istinjaa'u huwa isti'maalul maa'i fi izaalati najaasati. Istinjaa ko saƴƴagol, ko ittirgol ndiyan ɗan soɓe yaltayɗo e neɗɗo ɗen, ka soɓeeji ɗin ɗi yaltirta ɗon. Al istijmaaru, ɗum ɗon ko fittagol, ko ittirgol ɗum ɗon hara naa ndiyan. Kono ɗi ɗiɗi no hiɗi wowle e hoore ɗiya, ko mbeno lonto kuma. Ɗo wi'ee istinjaa'u, hara ko faandaa ko istijmaaru. O wi'i laɓɓintinnagol waajibun no waɗɗii. No waɗɗii ka neɗɗo laɓɓintinno si tawii soɓe yalti e makko. Diina Islaam kan ko diina laaɓal, diina pinal. Ko ɗum waɗi e fewndooji buy Lislaamu no yamiri neɗɗo on yo laɓɓintinno tawa. O wi'i, wa huwa, ko wi'etee non istinjaa'u, ghaslu mawdi'il hadasi bil maa'i, ko lootugol nokkuure tayre nden, mawdi'ul hadas, nokku ka tayre yaltirta, lootira ɗum bil maa'i, ndiyan. Tayre, ko o yewtoyay fii majji kadi, ko bonnayɗi salligi ɗin, ɗum ko hurgo njano ngon e hurgo tosooko ngon, ɗum ɗon bawle ɗen no naati nder ɗon, madi no yalti nder ɗon, wadi no naati nder ɗon. Nden nokkuure ɗon, ka nden tayre yaltirta ɗon, lootirgol ɗum ndiyan haa laaɓa batte ko yalti kon iwa few, ko ɗum wi'etee al istinjaa'u. O wi'i ɗum no waɗɗii. No waɗɗii wonande marɗo feere. Anndi ɓe wi'i, لا واجب مع عدم القدرة. So tawii tun neɗɗo taaqa makko on waawata hewtaa ɗon, haray waɗɗaaki mo hannde kadi. Si tawii ko laɓɓinortee alaa few, tayre nden yalti, haray waɗɗaaki mo yo ittu, ɓay ko ittirtee alaa. Si wonii tayre nden yalti, ko ittirtee no woodi, kono kanko ittoowo on o waawataa ittude. Mo nawni waali, o waawataa fontude junngo makko ngon ñobba ngo. Ko waɗanteeɗo piiji ɗin fow. Jooni non tayre nden yalti, hino ndiyan ɗan ɗaa, kono o taaganaaka, walloowo mo on araali. Idan, waɗɗaaki mo ittugol. Maanaa, ko ma'al qudrati, wondude e taaganeede, haray si tayre nden heɓii on tigi, lootugol ka tayre nden yaltirta ɗon, haray no waɗɗii on tigi. ويستنجى من كل ما يخرج من المخرجين معتادا. No saƴƴanee, maa no lootee kala ko yalti, yaltiri ka yaltirɗe ɗiɗi, makhraj, ka yaltirɗe ɗiɗi, kala ko rewi yalti ɗon, mu'tadan, ko aadoraa kon, ko anndaa, ko woowaa kon, wonde ko ɗun ɗoo yaltirta ɗon. Ɗun ɗoo woni laawol muuɗun. En anndi ɗun ko ghaa'it on, e bawl, e madhi, e mani, e wadi. Ɗii ɗoo ko mu'taad, ɗii ɗoo no wowtaa, no anndaa ɗin ɗon ko ɗon ɗi rewata kanji. O wi'i سوى الريح, si wonaa henndu ndun. Henndu ndun kañun ko ɗon rewata, no anndaa ko ɗon henndu rewata. Kono henndu ndun kañun lootataake. Lootataake ko waɗi henndu ndun si feƴƴii ndu accataa batte hay fus. Ɓay non ko batte on wona e looteede, jaati on maa batte on wona e looteede, si batte alaa, alaa ko lootee. On ɗo mu'tadan ko woowaa. Si tawii non soɓe mo woowaaka, mo woowaa rewde ɗon, rewii ɗon, innen ƴiiƴan. Ƴiiƴan ko ko soɓi. Si ƴiiƴan rewii ka kabine njano on rewaynoo ɗon, no ara, on tino heɓa nawnaaje ɓuuri goo, hara ƴiiƴan ɓasay ɗon. Maa no waawi tetegol go barma maa goɗɗum go barma ka reedu makko ton, ƴiiƴan rewa ɗon yalta. Hara yaltidaali e goɗɗum goo ko anndaa ko. Naa gaa'itu yalti, ko ƴiiƴan nan tun yalta. Tawa ndaarata ƴiiƴan nan yalta. Ko faameten konngol makko ngol ɗoo, ko ɗum ɗon kañum loottaaki. لا يستنجى منه. لا يستنجى منه. Kala soɓe ko loottee ɗum. Ko non si tawii jooni ko gilngi rewi ɗon, tawi ngi moddi, maa ko kaaƴu rewi ɗon, tawi ko moddi. Kala ko tawata ko soɓi rewi ɗon, aray ko ko haanaa saƴƴaneede, ko haanaa looteede. وصفته, sifa mun on, wono sifa saƴƴagol ngol, ko honno o tindinta, ko honno, si on tigi yahii ka hurgo, ko honno laɓɓinorta. O wi'i, أن يبدأ, ko nde o fuɗɗoto taw, بغسل يده اليسرى, lootugol junngo makko nano ngon, yo ɓuɓɓin ngo haa ngo loppoo. قبل ملاقاتها الأذى, ko adii ngo hawrondirde e soɓe on, adii meemingol ngo soɓe on. ملاقاة, ko foppondirgol, adii foppondirgol junngo ngon e soɓe on, yo sooɗu ngo taw, junngo nano ngon. Waɗi ka newre, koy ciifoy ciifoy wonkoy ka newre, wa buddoy buddoy no ton, si on tigi ƴetti junngo ngon tun, o meemi, o naali ka soɓe, si soɓe on naati e koy buddoy ton, e koy ciifoy, soɓe on welataa ittude. Sinaa hara ko piiji ittooji jooni kesi wano saabunde e ko watta wano non, hara ko ɗum on tigi gollitiri. Kono ndiyan ɗan tun, on tigi ittay waɗa lurno tun tawa no luuɓi fof. Kono so waɗii ndiyan ɗan, ndiyan ɗan udday koy jol koy ton tawa. Haray mettataa fiyande kadi, soɓe on notataa ko moƴƴi guriingi. Haray mettaa ittude. Ko ɗum waɗi, en anndi wano rottoowo toori, o ɓuɓɓinay binngawal ngal tawa. So ɓuɓɓini binngawal ngal, o nokkay toori ndin tun, o ittay tun, hoɓɓitoo. Kono si tawii ngal yoori ken, o memini ngal toori ndin, no anndi ɗon nototo moƴƴi. Awa, ko ɗum o faalaa en wiide ɗon. Ko gootum, waray ko fii wota soɓe on noto ɓanndu makko ndun. O gerdo e muɗum fayda ronka iwde few, tawa no luuɓi, yo attu taw o ɓuɓɓina junngo ngon. So o gayni ɓuɓɓingol junngo ngon, summa yaghsilu mahallal bawli, refti o atto taw o loota nokku bawle ɗen, o fuɗɗora yeeso. Ko nokkuuli, ko makhrajayni o wi'i. Ko yaltirɗe ɗiɗi, o fuɗɗora yaltirgal ka bawle yaltirta ɗon tawa. O loota ɗum ɗon. So o gaynii lootugol ka bawle yaltirta ɗon, summa yantaqilu ila mahallil gha'iti, refti o egga non, o yaha nokku ka kabine o yaltirta ɗon, ka hurgo njano ngon yaltirta ɗon. Janngiino, al-gha'itu huwa man khafada min al-ardi. Lasili konngol gha'it ko ko luggi. Ko ko luggi. Ka leydi ndin, si tawii no jolti, no ulfiti ley, ɓe inna ardun gha'itatun, leydi luggutundi. Summiya al-gha'it gha'itan li'annahum kanu yadhhabuna li qada'i al-hajati ila man khafada min al-ardi. Ɓe inni, jooni ko yaltintee kon inniraama ka yaltetee ɗon. Gha'it ka ka yaltetee ton. No wi'irta ni, no wi'irten ɓaawo hoggo, kaari yahii ɓaawo hoggo. Faandaa ɗon, o naɓii ko naɓetee ton kon. Innirgol nokkuure nden, innira nde ko wona e waɗeede e mayre kon. Kamɓe hari pitaaji ɗuuɗiraaɓe. Fii suuɗoyagol yimɓe, gite yimɓe ɓen, wonaa hurgooji ɗuuɗi wonde ka nder cuuɗi, ko yahugol ka heneere, fow no henti, ko yahugol haa ka joltoyi woo. Anndi yiitere kañum, ko wi'i ko an-nazar musatta, ko yaarugol ni. Yiitere ko yo feewu, wattaani cippoyoo, ɓantoyoo kadi. Ko ɗun si yahii haa tawi, si waɗii nii, haray ɗuma no cippitii ley, yiitere nden yiyata feƴƴay. Yo non ko yo on tigi yaha ka joltoyi. Tawa hannde kadi ko tigi to ɗo, hannde kadi gite ɗen feƴƴay, rewa e dow ton feƴƴa. Kanko e mo ley. O hunta ɗon haaju makko. Inna non hannde kadi ko huntete haaju ɗon kon, innira nden nokkuure ka ɗum hunte, ɗum woni gha'it. Kono jooni anndaama, si innama gha'it tun hannde kadi wonaa ka leydi luggutundi, wonaa e haqqille woni e yaarude, ko hibboytee ton kon. O wi'i o egga, o yaha non e nokku ka soɓe njano on yaltirta ɗon. Wa yasubbul ma'a ala yadihi, o wancina ndiyan ɗan ka junngo makko. Ghasilan bihal mahalla, tawa himo lootira ngo junngo makko e heewungo ndiyan nokkuure nden, ka soɓe on woni e yaltirde ɗon, soɓe njano on. Wa yastarkhi qalilan, o accito, o firta, itta feren on, itta feren amen on. Istirkha ko accitagol hara, mani jogitaaki tere mun ɗen. Hara ɗaɗi ɗin fow no woni en l'aise. Woni istirkha. Menen ko ɓe jannginnoo men, ɓe inna ottinnagol, eemagol. Kono ɓe maanaa ko on tigi accituɗo, hay so eemataako, o duña no moƴƴi, fii soɓe si no ɓattii ɗon, ɗe yalta, kanko ko naa yo jogito, o omba baafal ngal. O omba baafal ngal, o loota, o gasa, o accitoya tun, taa soɓe goo no ɓattinoo, yalta kadi. Jooni non o gaynino lootugol, Haray ko imma o fuɗɗitoo ɗum, si tawi hari o wattike conci, ɗum yana ka conci makko. Yo eemo, o accita fere ngun fes, haa soɓe ɓattiiɗo on yalta few. On tumaati o loota. Wa yujiidul arka, yo moƴƴin yiggugol ngol, yani yo yiggu moƴƴi. Al ark ko yiggugol, ko ɗo itta ma'araka. Al irak, al irak ko cippiro, ko gere, ko bootindiro. Wano jooni ga'i no haɓirta non, ko wiyetee ko al irak. Al irak. Jooni non, si ko yimɓe woni e piirude, wenna ko ma'araka. Ya'tarikaani. Kono ɓay jooni ko ƴettugol nokku, yigga e nokku goo, ɓeyni ni al ark, yiggugol ngol yo moƴƴin ɗum, wa yujiid, o waɗa haa moƴƴa, o yigga moƴƴi. Hatta yunqiya al mahalla, haa o laɓɓina nokkuure nden, ka o soɓe njane yaltirta ɗon pos. So gayni ɗum ɗon, summa yaghsilu yadahu ba'da dhalika bitturabi wa nahwihi. Refti o lootira non junngo makko ngon ɓaawo ɗum ɗo, o gayni lootugol ton fes. Jooni junngo ngo o lootiri ngon, yo lootu ngo kanko kadi, o lootira ngo mbukulaydi, waɗa ngo ka mbukulaydi, o fofa haa o gayna, o hibba ndiyan e maggo. Fii batte on yo iwu, ko luuɓi kon yo iwu. O wi'i, wa nahwihi, e ko nanndi e mbukulaydi. E hari on tumaati caabune ɗuuɗa, o sawa'il, liquide e soɗorɗi e ɗuma, on tumaati hari ɗum alaa. Yo baaba, hari ko leydi, mbukulaydi waɗugol ka fofa ka leydi. Haa gayna on tumaati hibba ndiyan e muɗum hara laaɓi. Kono si tawi ko lootirte piiji lootirɗi kesi ɗin no woodi, yonti waɗ ɗum ɗon. Kono yo lootu non, tawa yondino tun ndiyan ko hibbi e junngo ngon kon, ko heewi kon, ko yalta e ɓiɗɗo Aadama kon no luuɓi, no waawi tawa batte mum no lutti, tawa ɗum wiwtoyto woɓɓe goo. O wi'i, wal istibra'u waajibun. O wi'i, lafsindagol, laɓɓinagol no waɗɗii. Istibra minal bur'i. Ko huunde ndikkugol sella, maa huunde hisugol fes. Al ibra'u, al bara'atu. Yani wongol hay huunde jokkaa ɗum. No ara e ngol konngol ɗo, al istibra'u, ngol addee ka cergal to, dammugal cergal. Ene sonnaajo on, si on tigi, e misal, si Alla dandu ɓeyngu on tigi yahii, banndi hendike ɓeyngu on tigi waɗii mo zina. Inna ado o yiidugol e sonnaajo on, yastabri'uha. Yo eto o annda debbo on ranga makko on no hisi, bi maana o ƴettaali reedu e kon ko o yiidi e on gorko ɗon kon. Istibra. Ko non kadi si on tigi soodi yette soojo, jiwo yette soojo, o soodii mo, tawi non e jeynooɗo mo hari no yiidude e makko, no taarii mo, jooni kanko yo habbo, waɗa mo istibra. Habbo haa o yi'a ƴiiƴan nde wootere, o annda hari ko o sakkitaa yiideede e mum kon, o ƴettaali reedu e muuɗum, ɗum wiyetee istibra. Jooni, no hingal wowlee kadi ka ñamaale, ka yoɓugol ñamaande. Yani, istabra'a, on tigi ndaari, est-ce que miɗo ñawli? Ndaara, ka, awa jooni mo mi ñawli wo, haray yo on tigi ar ɗo, mi yoɓa on tigi. Awa ɗo haray sago am, mi maytata e ñamaande. Awa ɗo, mo araali mi yoɓi ɗum ɗo wo, ɗo haray o tawa felan dey. Ɗum kadi ko istibra. Anndugol daande mum nden, e ɓoggol ñamaande jokka daande mum nden. Kono ko o faandi ɗo, o wi'i, wa huwa ɗum istifraagu ma fil makhrajayni min al adha, ko yaltingol fes honka fiɗɗa. Ko woni kon ka yaltirɗe ɗiɗi, immorde e soɓe. Aban al adha, o addi mo mulagatil adha, o addi ɗo kadi min al adha. Adha, ngol konngol ɗo no gollitire e maanaaji buy. No gollitire e soɓe. Ɗo ko soɓe woni ko faandaa. Hein? Ngol gollitire kadi e kala lorra. tawi mo yennii goɗɗo, maa aybinii mo, ittii bote e makko, maa hersinii mo, ɗum fow من الأذى. يؤذيني في أهلي. Mo ɓittinin mi ka ɓeynguure an. يؤذيني في نفسي. Mo ɓittinin mi ka wonkii an. Kon ɗoo ko faandaa ko soɓe. والاستفراغ فرغ ko wancingol, hibba itta few. Istifrag ko ɗaɓɓugol yo ko woni ton ko fow yo iwu. Wani ko wi'etee istibra ko on tigi yo eto ko woni ka soɓe ɗen yaltirta ɗon. Si déclenchike, iwi ka magasin muuɗum, ɗoo e yaltu, on qanaatu ɗon, kanal ngal ɗon, laawol ka ɗum rewata ɗon, wonde luttay ɗon. Ko honno o faalaa e wi'ude ɗoo, o wi'i on tigi eto hara ɗum luttaali ɗon. Puisque si déplacike iwi ka duwa wonde ɗon, si ko bawle ɗen, nokku bawle ɗen ka ɗe mooɓondirta ɗon, ka wi'etee almasana. Ka laɓordi, masana, gooto wonno ɗon, ko ɗon bawle ɗen mooɓotoo. Hakkunde ɗon e ɗe yaltoygol, ɗon ko qanaatu wi'etee, qanaatu bawli, qanaatu majral bawli. Kun tiyo hun ɗon, wonde hiɗe iwa ka ɗe mooɓii ɗon. Ɗe ronka yaltoyde, ɗe ara ɗe wona hakkunde ɗon. Istifraag on non ko ittugol ɗen ɗon. Yonti ƴeto, hara ɗen ɗon ɗe luttaali ɗon. Ko non kadi, si ko hurgo njano ngon, no anndaa ka mooɓoto ɗon ka nder reedu, e ka yaltoygol yaasi fes, wonde hakkon ɗon kadi kanal no woodi hakkon ɗon, yo on tigi eto, hara luttaali, wonaali, iwii to, hewtaali to. Ɓay si iwii to, hewtaali, yaltoyaali, si woni ɗon, si neeɓo e nder mouvement kon tigi watta kon immo jooɗo, ƴetta ko teddi, otta ɗuman, yalta. Ko honno ko faalaa wiide ɗon? Tigi ko faalaa wiide, ko yon tigi eto hara soɓe ɗen memaali ɓanndu makko ndun, ɓaawo ko gaynugol laɓɓintinagol. Ɗun non ko yo eto kala soɓe fokkutunooɗe, ɗe fokku majje o eto ɗe yalta fes, o viida few, taw hawju. No woodi woɓɓe goo haray neeɓay, déclenchoto to, iwa ton, kono neeɓay ka laawol. Si o ottaali ɗon, o kasa kasani ɗon, o gerti, no gasa ɗe wona hakkunde ɗon. Si neeɓoyi seeɗa, ɗe yalta. Ɓay naa ɗum woni place majje. Ko imma ka ɗe wonnoo to, maa ɗe yaltoya few. Ko ɗum o faalaa wiide ɗoo. O wi, wa sifatuhu, mo addi non waɗande en sifa, ƴewta ko honno watte no istibra. O wi, an yaj'ala, ko nde on tigi waɗata, yaafoɗo nde termuji ɗin ɗoo no addiri non hino ɗumantini seeɗa, kono bee wowle. An yaj'ala, ko nde watta zakarahu, tuuba makko mban, zakar makko on, ɗum ɗoo ko gorko, waɗa ɗum bayna usbu'ayhi, hakkunde kolli makko ɗiɗi, as-sabbabati, sappordu ndun, wal ibhami, e ngordu ndun, waɗa, jogora awra makko on, ɗi kolli makko ɗoo ɗiɗi nani, o jogoo ɗi, o jogoo ɗon, fa yumirruhuma, o rewna ɗi kanji ɗiɗi, min aslihi, ɓorde ka zakari makko on fuɗi ɗon, ka fuɗɗoode makko ɗon, ila busratihi, haa ka hoore makko. Busra ko kamra, kamra ko hoore on, sappuwal ngal dow, haa hewta dow ton, wani o jogo o ɓiira ni. An ɗon, so tawii goɗɗum no ɗon ka kanal ɗon, yaada e mum. O ñoƴƴira ni, o naɓira non seeɗa seeɗa haa yaltoya fes. No aywa, wa ɓiɗoowo tiyohun, tiyohun ndiyan, tigi ɓiɗira ko ni seeɗa seeɗa haa ndiyan ɗan fof yalta. Ko ɗum o faalaa tindinde ɗon. O wi, wa yanturahu, o fiɗɗa, o yeƴa. Wa yaf'alu dhalika thalatha marratin, o waɗa ɗum laabi tati, si tawii iwaali ka laawol aranol. Kono si laawol aranol ngol gayni, aray ko ɗaɓɓaa kon ko yo iwu. O wi kono bi khiffatin, kono hara ko doy, bi khiffatin, hara kono foygitori, fi salti, ka ɓirgol, wan natri, e ka fiɗɗugol. Ka ɓirgol, ƴoƴƴugol pooɗa, e ka fiɗɗugol, Naa yo tiiɗin haa waɗi wipputugol moƴƴingol, no waawi addoygol nawnaare no, no waawi laasinoygol dari ɗin, no waawi kiraagol on tigi problème telen ka cellal makko. Ɗum ka médecine on no yewti kadi, kañum kadi fii ɗum, naa yo on tigi pooɗu moƴƴi de, ko on tigi pooɗirdoy saltu, ko ɓirgol no endu nagge nanngirtee ɓiriree ni, ko ɗum woni saltu. Ko ɗum antara e bappa mo waddu ɗum. Kurr wa anta hurr. La, al abdu la yahsinu kurr, innama yahsinu salt. Naam, ko non o tindiniri ɗo, non tigi gerta. Ɗum ɗo mo bee kañum anndi ko honno gerta. Almuhim ko faalaa wiide ko taw tigi accu bawɗe ɗen no ka kanal. Ɗe iwi ka masaana, ɗe yaltaali. Wa yajibu, no waɗɗi, ghaslu dhakari kullihi, lootugol sawru ndun ndu fow mayru, li khuruji al madhi, sabu yaltugol madhi e makko. Si tawii madhi yalti e neɗɗo, woni madhiyu. O yewtiino en ɓaawo ko honɗum woni madhiyu. Ndiyan yaltayɗan saanga faale immi, hara faale on tigi tigiijo on heɓaaki. Kal dihal ɓowru kal yaltay kal ɗon, si kal yalti e neɗɗo, ko honɗum on tigi haani waɗde? Ko ka kal yaltiri ɗon hoore nden ɗon tun, ko ɗon tun o lootata, kaa sawru ndun fof, ka ndu fuɗɗi, ka ndu fuɗi ɗon haa ka ndu yaltoyi ton fof on tigi lootay. Kanko o ƴetti ɗo e madhab on, ko wonde on tigi lootay sawru ndun fof, ka moddi ton, ka moddaa ton fof. Ko honɗum waɗi, ko honɗum o lootirta ka sawru ndun fuɗɗi ɗon? Nande ma soɓe o hewti ton. Kono ko shahwa on, faale on, jooni sa yi goɗɗo looto lonngal, o loota e ɓanndu ndun fow. Ko fii on o looti ɓanndu ndun, e maniyu on ka yaltiri ko ka awra makko, ɗum maniyu yalti. Kono wi'aama yo lootu ɓanndu ndun fow. Ko tawde maniyu si yalti e goɗɗo, ɓanndu makko ndun fow so'ay dakamme on. Idan inna yo lootu ɓanndu ndun fow. O madhi ɗo kadi, sawru ndun fow ɓay ndu, ko si ɓay ndu immike, ndu darike, ko tawde ndu fow mayre ndu heɓi e on so'aango ngon. Ɓay non ndu fow ndu heɓi so'aango ngon, ka Maalikankoɓe inni ko on tigi lootu fow. E jumhuur en inni oye, naa sawru ndun fow lootete, ko hoore on beru ko moddi kon tun. Ka soɓe on yaltiri ɗon dow, ko ɗon tun lootete. Ɓe fow ko hadis gooto ɓe ƴetti. Hadis Al-Miqdad ibn Aswad, Ali neli mo, Ali ni yaw inna Nelaaɗo, lanndoɗaa mo enen. Gorko, si maniyu yalti e makko, madhi yalti e makko, ko honno watta? Min miɗo hersa mo ɓay, ɗa anndi lan jogii geɗal makko, jiwo. Ana rajulu madha, mi gorko, miɗo heewi, madhi yalta e am moƴƴi. Hada yadullu ala rujula wal fahl. Holli wonde on tigi no kelɗi, no selli ken. Bon, Miqdad ari lanndi lan sallallahu alaihi wasallam, ene goɗɗo ɗon neli mi, mi lanndano mo. So tawi gorko o heɓay mani madhi, so no madhi yalta e makko, ani madhi ko faale. Tuma on tigi faala sonnaajo haa o madhi yalta. Ko honno on tigi watta? O inni, "Liyaghsil dhakarahu thumma liyatawadda." Yo lootu zakari makko on, o salligoo. Ko yo lootu zakari makko on ɗoo, ɓe ƴetti on de yo lootu zakari makko on ko fow, lootu sawru ndun fow. Kono, no anndaa ko honɗum woni ella on si innaa yo loote, ko soɓe on. Si on tigi looti sawru ndun fow, ella alaa, o yalti e yeddondiral. Kono si o lootaali fow, o looti hoore, ka moddi ɗon, ɗon kadi hara ella alaa, ɗum ɗon no waawi hara yonde. Wa fi wujubi niyyati fi ghaslihi qawlaani. No e waɗɗagol annuyee fii lootugol o madhi ɗoo konguɗi ɗiɗi. Konngol goo inni, si on tigi lootay madhi on ko yo anniyo. Yanwi at-taqarruba ila Allahi bi izalati an-najasati an dhakarihi. O anniyo ɓattorgol Alla fii ittugol oo soɓe ɗoo ka tuuba makko. Ɗoo, haray ko waɗgol qiyaas e lootagol lonngal. Ɗoo ɗo lootagol lonngal ko bee on tigi anndina. Ɗoo o wi'i ɗoo kadi riwaaya goo maa konngol goo e madhab on inni yo on tigi anndiyo fii ittugol oo soɓe ɗoo. Kono ka lasili, ittugol soɓe fii kala ko e dewe ɗen jeyaa, kono ko e dewe tawata ma'qulul maana, ko ɗaɓɓaa ko ibra, ko ittugol, pottingol. Pottingol ngol, ɗon ɗon naa bee anniyee. Wano jooni yoɓugol ñamaande, si a yoɓude ñamaande, ko ittugol ɓoggol wongol e daande maa, ko firtugol bugoo. Hatonjinaaɗa fiɓa anniyee wonde na yawde mi yoɓa ñamaande, ƴettu jonna on tigi. Hay si ko e hoore a weltaaki, ɗon haray on honde anniyaaki, bus, mi yoɓu o yandi. Sonji lan haa feƴƴiti. Ñande woo ñande, ka mi fotti o ƴantee lan. Hannde mi naɓoray ɗi mi jonta mo hetta hoore am. Mani ɗo na anniyee fes. Ma on tigi anndi he, anndi ɓe porti plainte, o fokkiti portugol plainte contre ma. Sa yoɓaali mo hannde, janngo, ko kaso. Yo, mbiɗa aynata mo. Anndi hannde mbiɗa aynaali mo. Awa abba aɗa yoɓanani. Ɗo na anniyee fes. Ko kulol tawon tigi soke. Kono hatta haray ɓoggol mo tigi o innataake jooni awa ɓay na e hoore anniyee yoɓiɗaa ñamaande nden ko ɓe fillitoɗaa yoɓugol ngol. Ko ɗum wiyetee al ibra'at. Ittugol soɓe non woni ko ka ɓanndu on tigi, woni ko e conci ɗin, woni ko e nokkuure nden, ko ngal dambugal ɗon. Ko ɗum waɗi hatonjinaa e anniyagol. Woni ko saƴƴagol ngol, woni ko fittagol ngol, woni ko soɓe moddi conci on tigi ɗin ndehi mo loota, naa bee on tigi anni. Yo ittu tun, haa ndaaray tawee lanni laaɓi few, hay si on tigi anniyanooki. Maanaa muuɗum, si tawii jooni soɓe yanii e conci goɗɗo, fii no anndiren ko honɗum woni anniyee. Soɓe modda conci makko ɗin, jooni hara dolokke makko on, boobo no lewni ton. O anndaa kanko ƴetti tun o watto. O yaha non tun o leefa. O leefa haa ndiyan ɗan ƴaara noppina dolokke on fes. Ka anndi kanko anndaa no soɓe no ka dolokke makko. Anndi o anniyaaki kono ndiyan ɗan itti, lanni. Laaɓi on dolokke ɗon mo waawi juuliroyde mo. Si en wii ko bee anniyee, haray ɗun no gaynata fes. Ɗun no gaynata ko bee haray kadi o anniyoo, o lootoya kadi non dolokke on ka soɓe on woni ɗon. Kono ko wi'uɗen kon haray wonaa bee ittugol soɓe on, wonaa bee on tigi anniyoo. Mi torike Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah faamin en kadi diina faamu selluɗo, o arsika en kadi gollitirde ko wonɗen e faamude kon. Ko wonɗen e gollude kon kadi o jaɓana en, waɗa en malaaɓe naata e aljanna. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyihil amin. Taƴitoowo juulo, ngal sarti kaa ko nde on tigi faalaa o taƴitee. Taƴitoowo juulo, exemple, imaamu no ɗo. Hara goɗɗo kan toujours, o aray tun o feƴƴira juulo on juulo. Ñande. Ani hara almaami no julnude? Hara almaami no julnude. Ko ɗum woni ga imaamu. Kono ñande o kan o aray o taƴita yimɓe ɓe fof. Hara no juuleede? Hara no juuleede. Hara ko, ani, ko hakkunde saffuuji ɗin. Hakkunde almaami on e saffuuji almaami. Taƴitugol, aɗa ko lanndi ko fii taƴitugol juuloowo. Taƴitugol neɗɗo gooto wonɗo e juulude, maa almaami on yeeso makko, ɗun ɗoo ko fottanaa ɗun woni no harmi. Nelaaɗo sallallaahu alayhi wa sallam maaki, hara taƴitoowo juuloowo no anndunoo ko woni e hoore makko. O daragol nun 40, ko ɗun ɓurnoo mo moƴƴande. 40 ko minitaaji kaa ko leereeji. Kono rewgol hakkunde saffuuji ɗin, ɗun ɗon naa ella. No juuleede, almaami salminaali taw. A taƴitugol hakkunde saffuuji ɗin no dagi. Maa hakkunde almaami e saffuwol aranol ngol no dagi. Sawan ko hakkunde saffuwol e saffuwol rewɗaa, maa ko hakkunde almaami e saffuwol ngol rewɗaa, ɗun ɗon no dagi. Sabu no Abdullahi ibn Umar o ariino, o ari Mina, tawi Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam no juulude yimɓe, o ari o rewi, lombi hakkunde saffuuji ɗin, o yehi, o feƴƴoyi ngo senngo to, o humi mbabba makko mban, o ari, o tawti juulooɓe. O ngara ella alaa rewugol hakkunde almaami on e saffu aranol ngol, maa hakkunde saffuuji ɗin. Ko si tawii non ko yeeso almaami on, ɗum non haray dagaaki. Maa neɗɗo wonɗo e juulude, maa jooni salminaama. Si tawii salminaama kadi, yimɓe attanooɓe ɓen no timmintinde julde mun nden, ɗon naa on tigi taƴutu ɓe. Parce que kamɓe almaami ɓe waynondiriino. Jooni woni ko kamɓe no juulude feere, non ko ɗon yimɓe ɓen wattanteeɗo ɗon no heewi. Ka yimɓe hawjuɓe ɓen, ɓe taƴitay wonɓe e juulude ɓen. Non no ɗuuɗi fayda, no fanɗi waqtu juuleteeɗo ɗon ka yi'ude ɗum no waɗa. Ko haani kon ko yo on tigi habbo maa o rewa hakkunde maɓɓe ni, hara na taƴitugol. Yo Allah hawre en e sawaba. Naam, assalamu aleykum. Wa aleykum salam. Voilà, fii ka sokkinagol ɗaara on tigi no hoori. Si ari noon, ɗum soƴƴingol on tigi ndiyan ɗaara rewaaki, on haray o yoɓa ñallugal ka. Ka sorkinagol, si neɗɗo hooruɗo, o sorkinike, o pooɗii moƴƴi, ndiyan ɗan feƴƴoyi, maa ka wuyɓagol, ɗan feƴƴii, ɗan hewtii ka daande, ɗan huntoyke ley ton, yarni haray korka makko kan bonii, kaa ka bonaali. Karamokooɓe ɓen, 99 ɓe inni haray korka kan bonii. O maraa bakkaatu, kono ngal ñallal ɗon o yoɓay ngal. O continue non hoorugol ngol kadi, o taƴirtaa ɗum. Kono ngal ñallal ɗon o yoɓay. E zahiriyankooɓe ɓen, e Imam Ahmad fi riwaya, e muhaqqiquuna en woɓɓe goo no tawti ɓe ɗum, Cheikh Ibn Baz, Cheikh Al Albani, wonde haray korka makko kan bonaali. Kala ko fooluma, tawi na a alaa feere e bonnooji korka ɗin, tawa ko ɓay alaa feere waɗin ma bonnataa korka. Kamɓe ɓe inni, hay si goɗɗo jooni ƴetti finkaari, inni si a ñaamaali ndii ñiiri ɗoo, mi warete. Doolii mo, tawi ko bee o ñaama. Si naa ɗum ko mayde nden, o ñaami, bonnataa korka makko. Kono on si o doolii mo, o yari. Yani kala ko tawata ko feere alaa, ɗoo fuuti mo. Ɓe eɓɓindiri ɗum ɗon e yejjitugol ñaama, maa yejjitugol yara, maa sikkugol fajiri ndin feeraali ñaama, tawa non fajiri ndin feeriino. Maa sikkugol naange mutiino, taƴa. Tun feeñoya tawa naange mutaali. Kamɓe ɗum ɗoo fow hiɓe konti wonde haray ɗum bonnaali korka kan. E on tigi yoɓugol, ko ɗum ɓuri haanude, ko yoɓugol ngol, o yalta e yeddondiral ngal. Kono laalla si o yoɓaali, haray o maraa bakkaatu. Maanaa si imam no juulno. Naam. Imam no juulno. Ɓe ka rukuu. Ɓaawo juulde ɓe ka sujuud. Hara o anndaali. O yewtitike. Haray, on woni ñaamata kanko tigi, wattoye sujuudu ka fawaaki mo wattoye sujuudu. Ɓe no ɓe lanndi jooni, almaami waɗa rukuu, ɓaawo jooni, yejjita tun, yaa kañum sujjoya. O sujjoya tun, o annda jaka ɓeya fow no ka rukuu, kanko tun sujjoyi. O yiltitoo non. Honno o haani waɗde ɗon? Taban so o yiltike, na yilto haa ka rukuu. Ko yo yilto haa o daroo feewa, yetti. O konta ko wannoɗaa kon, ɗum ɗon ko faljere, ko meere. Ɗum ɗon fow nul. O waɗa non rukuu. Ɓay rukuu ko yaa immo ka feewuɗaa ɗon, araa turuɗaa. Ko yo daro yo fes, o feewa yetti. O arta, o waɗa rukuu. So tawti almaami ka rukuu ɗon, alhamdulillahi. So tawi almaami ɓantike, kono kan kadi o waɗu rukuu, o ɓanto, o jokkita almaami. Ko bee o sujja. Si on sujuudu mo sujji ɗon, on non ko fus. Ko waɗi ado almaami kon, ɗum ɗon kontataake hay huunde. Kono ɓay ko faljere, ko yejjitugol, o nanngitirtaake. Idan o waɗa ko haani waɗde kon, o yaha o waɗa sujuudeeje ɗiɗi. Ɗo hay huunde jokkaama. Kon ko falji o waɗi ɗon, almaami rondanto mo ɗum. O immoto non, o dartoyo fes, o feewa jelem, o anniyo non waɗgol rukuu on, o waɗa rukuu, o ɓanto, o sujja sujuudeeje ɗiɗi, o jokka almaami. Haray ko non haani waɗde. Faami ka ɗon ko? Ah, korka ɗon, jooni, kono taƴugol avant 10 minutes, gila ka juuletee ɗon. O taƴi ɗon e ka juuletee ɗon, darnetee ɗon 10 minutes. Na Alla fa selli wanno ni yara ɗon ko noddinante ko 5 minutes. Ko ɓe hawti yabba noddine ka sondi woni taƴi wano arba 10 minutes ɗon no nayi. E ɓeeɗo ko lanndi ka taƴugol e hakkunde on tigi taƴugol ado noddineede wano 10 minutes. Ah, 5 minutes, pardon, ɓe wi. 5 minutes. No, ko on ndi ko ɗaɓɓaa kon ko yo naange mutu. Si tawii hari naange muti, ɗo salli noddini, noddina, si naange muti haray hooruɗo no waawi taƴude. Laano maaki, "Iza aqbala al-laylu min hahuna wa adbara an-naharu min hahuna, faqad aftara as-sa'im." Si tawii jemma on ardii ɗo, ñalorma on huccitirii ɗo, haray maana wa gharubati shamsu, naange muti, faqad aftara as-sa'im, haray hooruɗo on no waawi taƴude. Kono non naa yo on tigi taƴu, hara naange mutaali. Kono no gasa on intervalle ɗon, ɓe miniti 5, waawi no gasa salli, ɓen kadi ɓe fii waggol ta'akkudu, tentingol, fellutugol wonde naange muti, ɓe darto seeɗa, ɗum haray, ɗum haray bonnaali korka makko. Kono no tigi accugol haa wona pellet, ko ɗum ɗon ɓuri moƴƴude. Wa billahi tawfiq.